Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala faslun fil uyubil lati yasbutu bihal khiyaru fin nikah. Ini pasal menerangkan masalah aib yang sabit ada tetap. Dengan aib itu khiyar, pilihan pin nikahi dalam nikah. Maksudnya ini pasal membicarakan masalah aib-aib dalam pernikahan. Apabila aib ini ada, maka pernikahan itu menjadi khiyar. Arti khiyar itu terserah pilih, mau bubar, mau terus silahkan. Walaupun ini ada aib. Cuma bila aib ini ada, tasarhai, hendak dilapas boleh. Laki-laki ada aib nikah, bini-bininya boleh. Kadahakun boleh karena ada aib. Nah, wa turaddu zaujatu bil jununi, dan dikembalikan seorang istri dengan sebab gila. Aib nikah ngaranna. Seseorang kawin dengan perempuan, setelah kawin setahun 2 tahun timbul gila, mulai stres khiyar. Ini sudah terjadi yang disebut dengan aib nikah. Gila kenapa? Tasarah, ngaran gila itu kan banyak. Stres salah. Nah, maksudnya si laki-laki suaminya ini terserah inya hendak dibulikakan kah, hendak inya ingun, inya boleh aja. Karena ini sudah ada aib dalam pernikahan. Wah, ada sanggup aku jir. Sudah nama ingun nang bini banai anak Muhammad teh stres. Sudah aku jir mau usahay sudah sebulan 2 bulan sampai setahun bersabar mau obati, ternyata masih stres jua kada sigar ieu aja bulikakan dia. Turaddu zaujatu, dikembalikan istri kepada orang tuanya dengan sebab apa? Bil junun, dengan sebab gila. Dan sebab gila. Mun laki bang sama aja juga. Wa minhu al khabal, sama aja khabal nih. Khabal nih hilang akal aja balai intinya. Cuma gak ada gila, cuma hilang akal juga. Wasar'u, dan sara', kesurupan terus. Sawa'un adbaqa au taqatta'a, sama ada menutupi, adbaqa itu menutupi akalnya, au taqatta'a atau memutus akal. Qablal ilaj, dia mengembalikannya itu sebelum diobati, aula atau tidak. Terserah aja, dibulikakan ini sebelum diobati kah atau imbah diobati kah, terserah. Nang jelas boleh dikembalikan. Wal jazam, dan dikembalikan lagi seorang istri kalau istrinya itu kalau kena penyakit jazam. Apa itu penyakit jazam? Nah, jazam itu adalah illatun yahmarru minhal udwu, yang habang merah dari penyakit itu anggota tubuh, summa yaswaddu, kemudian hirang, summa yatakattaru, kemudian potong, summa yatanazzaru, kemudian bahamburan. Napa yuban? Jazam itu kayak ini nah, penyakit jazam itu. Awak nih habang masalahnya, awak nih habang. Imbah habang timbul hirang. Setelah hirang timbul paget bener, pupul.
pupul bener. Biasanya mulai jari ji nih, abang jadi hirang pagar. Nah perupuyan, nah itu jazam tuh. Jazam, napa bar? Hah? Kusta lah, kusta. Bahasa di Indonesia itu penyakit kusta. Jidapit pahamlah. Jazam itu kisahnya tadi dalam kurung kusta. Ketika seorang laki-laki istrinya kena penyakit kusta, timbul ibu jarinya paget, timbul batisnya paget dan sebagainya, boleh inya dikembalikan. Itu sudah masuk dalam aib nikah. Selebihnya terserah inya. Ini mana yang jadi pemikiran. Aku pernah berpikir apa ini jazam, apa penyakit apa yuk? Apa yuk? Sekarang ini bukan pastilah, mana yang maksudku ini adalah telaahan. Kajian caranya. Sekarang ada ini penyakit bila dapat penyakit itu benar pagat batis tangan ini pagat benar kadang-kadang buruk di sini nah. Buruk tuh asalnya abang timbul hirang potong ger batisnya takata berarti penyakit di kitab ngarannya penyakit jazam. Penyakit jazam ini bisa menular kan? Penyakit jazam bisa menular lewat transfusi darah benar tersampuk atau liur itu bisa menular. Makanya dulu kalau orang kena penyakit jazam itu bersalaman aja kada boleh. Inilah salah satu dalil hadis Nabi benar bila orang penyakit menular boleh aja kada bersalaman. Zaman dulu Nabi pernah membaiat sahabat, berbaiat, sumpah setia. Banser baiat kan? Keempat banser kan? Ada baiat, ada baiat, ada. Malam siang, malam. Apa? Ibu baiatnya cium bendera. Oh, itu baiat mana? Aku baiat juga nih. Sudah bisa, kok bayar bener? Setia dengan ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah dan membela Ahlus Sunnah wal Jamaah serta setia dengan NKRI. Makanya nang dicium tuh nih bendera NU lawan bendera merah putih. Kebanjar lah, gitulah, gitu sama. Bayat ngarannya, sumpah setia. Ngatakan itu sumpah setia. Tapi sumpah setia paham aswaja membela ahlu sunnah wal jamaah membela NKRI. Tak kau apa nih? Orang Indo kada kau jadi teroris dan memang kada boleh. Kenapa? Dia harus nasionalis, harus membela negara. Harus membela negara. Itu syarat benar. Syarat orang jadi ketua NU di mana-mana harus ada ngarannya sekolah juga, itu bayat, dibayat juga. Nah lalu setelah bayatnya salaman benar. Nah saat itu ada orang yang penyakit jazam, Nabi kada bersalaman. Dan Nabi janganlah redaksi hadisnya kada ingat benar. Kurang lebih mungkin la tusafihul jazam. Janganlah kalian bersalaman lawan orang nang penyakit kusta. Kenapa? Karena kusta itu menular. Banyak tuan guru, kenapa jar kan bersalaman ini jar musim Covid, mas sunat hadangin dulu. Ini musim penyakit menular. Boleh lah, boleh aja. Dalilnya ada aja.
Nang jadi masalah itu sumber penyakit itu apa? Salah. Sumber penyakitnya itu disebabkan apa? Karena likulli syai'in sababun. Setiap sesuatu itu pasti ada sebabnya. Mungkin salah. Kesalahannya adalah mengumpuli bininya di saat haid, atau mengumpuli, menjima, mewata istrinya di saat belum mandi haid walaupun sudah putus. Makanya ada keterangan benar. Imam Al-Ghazali radhiyallahu an mengatakan, siapa nang menjima istrinya masih dalam belum mandi daripada haid walaupun sudah putus darahnya sudah tiis benar, tapi belum mandi haid, laki-lakinya kata sabar bagaikan marut tadi. Pokoknya bakar jujur, asal jangan basah aja lapangannya, main bolanya meneja. Itu main bola, ini lain main bola, ini pacangan jadi anak. Pahamlah. Siapa yang menjima istrinya dalam keadaan haid walaupun sudah putus darahnya, apabila jadi anak, maka anak itu bisa mewarisi penyakit jazam, bisa kena penyakit kusta. Maka melalar nih mana ini, menular salah ini. Cuma alhamdulillah salah sampai ini aku disuruh melihat orang yang kena kusta nih benar. Mun hendak ngalih kamu kadang ngalih ayo ha betakun pulang kita boleh lawan kai Google. Putar aja di YouTube orang yang kena penyakit kusta. Kayak ini, ngeri benar, ngeri. Kalau bahari itu diusir benar, diusir dari kampung. Kenapa? Karena menjangkit. Di antara yang membawa penyakit celak atau penyakit kusta jazam itu adalah orang memutung kuku kada dibasuh. Ini mamante motong kuku nah kada dibasuh itu bisa mewarisi penyakit celak, awak bebalang putih-putih, atau sampai penyakit kusta. Makanya dalam fikih, dalam kitab benar bila sudah berpotong kuku basuh supaya ini nah jangan sampai digaruk-garuakan, itu berbahaya. Itu keterangannya benar ada dalam kitab, dua-duanya ada dalam kitab Makarimul Akhlak. Ngeri ada, ngeri benar. Nah wallahu alam benar. Nang wayahin itu nang umpama orang penyakit apa ngarannya ambil apa orang gula darah itu apa diabetes baru benar ini pak tatak orang juga itu tatak orang juga. Napa itu sebabnya wallahu alam. Ini aku betakun benar lawan dokter, diabetes itu dua macam, ada ajal, ada kada ajal. Itu bahasa kitab benar zatiyun, ada aridiyun. Ada memang bawaan lahir, penyakit itu memang bawaan turunan. Karena mamin waladin yuladu illa walahu sirrun min sirri abihi au ummihi. Setiap anak yang lahir dia pasti membawa membawa sifat bawaan dari abah dan umahnya, termasuk penyakit benar. Itu ngarannya penyakit turunan. Ada penyakitnya itu aridiyun, mendatang. Turunannya kadada, tapi mendatang karena minum gula terus berlebihan.
Biasanya benar ini hati-hati orang pekerja berat tumat minum extra jus, setumat minum extra jus, itu gulanya tinggi benar. Termasuk teh kotak tuh. Teh kotak tuh jangan terlalu banyak minum teh kotak. Tuh gulanya tinggi, mau manis banget kalau salah. Manis banget kamu salah. Teh kotak. Aku diminum lagi mana teh kotak. Gulanya tinggi, akhirnya apa? Belak kena penyakit kencing manis. Tapi aridi turunan kedenda, aridiyun. Apabila aridiyun itu bisa disembuhkan. Tapi bila zatiyun memang ini turunan itu bisa disembuhkan. Nah ini dicari juga apa sebabnya sampai ke ini. Ujar dokter menjawab lawan itu guru dari sononya. Memang dari sananya sudah Allah menentukan. Oh kada bisa aku menjawab setiap sesuatu pasti ada sebabnya. Kadang ngali-ngali. Bisalah kayak ini orang mengumpuli bini rahatan haid. Kada bisa tuh. Kalau orang mengumpuli bini rahatan haid itu kada mau jadi anaknya. Kalau tadi tiis sebenarnya sudah nang ini rahatan haid tunjul darus. Kada tahu lapangan licak. Main bola juga. Orang sesedangnya tahani idol lapangan licaknya tuh. Ujar dokter bener kada mau jadi anak gambahamban. Haid itu kan darah nang keluar dari rahim. Anak itu mani masuk ke dalam rahim. Ada darahnya bercampur darah kada? Campur darah kada? Jadilah anak, ujar dokter kada mau jadi anak. Nah itu benar. Jadi kada mau bekas itu. Tapi boleh jadi juga benar. Nangaran Allah nang nentuakan. Itu secara medis. Bila ini maninya masuk ke dalam rahim, lalu rahimnya itu sedikit, maninya bercampur dengan darah rahim sedikit, lalu jadi anak, maka itu sudah ada zatiyun, penyakit yang sudah ada bertanam. Itu salah bahayanya. Apakah itu nang menjadi sumber asal? Ujar dokter kada apa benar. Makanya sampai sekarang kada kawan jawab benar. Sumber asal nih kenapa orang menjadi penyakit diabetes turunan? Sumber awalnya nih kenapa garang? Kesiannya pang jadi turunan. Banyak benar penyakit itu turunan. Ada turunan itu karenanya memang menjangkit lewat itu orang TBC, orang asma, orang macam-macam tuh turunan akhirnya. Kenapa? Sebenarnya menjangkit dia. Nah belah karena jazam nang laki kanang bini kah karena kusta ini sudah aib nikah. Boleh aja terserah aja lakinya milih. Ada boleh kakan bininya. Wal barasu dan baras. Kemudian kena penyakit baras, wa huwa bayadun fil jildi yazhabu damuhu. Baras itu putih di kulit yang hilang darahnya, wa ma tahtahu minal lahmi dan apa nang ada di dalamnya daging. Nah, baras itu celak putihan awak bener. Putih di kulitnya, kada habang lagi darahnya. Imbah itu benar di dalamnya itu timbul karing, benar ini awak karing hilang di dalamnya tuh baras tuh. Ini penyakit kulit yang paling berbahaya. Penyakit kulit lain panau. Panau itu kan putih juga kalau ani kada benar putihnya tuh betipak. Kada ada lagi habang. Nah kaina darah nang di dalam kulit ini hilang. Kalas jadinya. Nah itu baras. Mak mentakan Nabi Binian kayak ini aib aja. Nang kayak sapi apa ngarinya itu? Sapi perah. Balang-balang kali itu. Nah ya kayak itu tuh. Nyaman lah melihat Muhammad. Makanya aib sudah bila nyala. Ini bini boleh kakan sudah.
waratak atau karena penyakit ratak. Apa ratak ban? Watus kanu ratak rat boleh, ratak boleh, ratku boleh. Bipat hirai watai ratak watus kanu disukunakan boleh, ratku boleh. Apa ratak? Insidadu mahalil jima, tertutupnya tempat jima bilahmin dengan lag daging. Nah ya amda mana? Ini ratak lah. Bila ratak ini terjadi, ini pasti ada salah, pasti ada. Ini aib nikah. Belak igam salah tak seseorang tak kawin bini-bini. Sekalinya begitu malam ini kada tahu bang, soalnya ratak mana? Kenapa ratak? Insidadu mahalil jima, tak tutup lubang jima, lawangnya tertutup, jalan mana haruan masuk. Paham tuh nih? Paham tuh. Wan, paham nih? Paham juga. Paham. Apabila itu terjadi, maka kategorinya adalah aib nikah. Bahkan nyaman-nyaman bener, ada air lubangnya, cuma tak tutup. Tak tutup napa? Tak tutup bilahmin dengan daging besulur. Kau ikam salah membayangkan lah jangan dibayangkan salah ikam. Kadang alih ikam ikam salah besi lubang ada kami si lubang kalau nah di lubangnya itu beulur daging, jadi ikam bilah anak kami disilak dulu itu tuh ratak amun nang dua laki bini betutup daging di apa menyilak. Jaka bangun daging nang daging besulur benai. Nah tu ratak. Nah iya amja laki-laki nih di mapayun ini berkisah aib benai bini-bini, kasihan orang udah bagus-bagus ya lawan keluarganya. Kumpul keluarganya kisahkan apa adanya. Orang biasanya sadar diri aja benai. Ayo ha. Nampak? Serahkan, cerai ha. Serahkan lawan kuitannya. Cari bini-binian benai. Dari nyaman-nyaman kam haruan kadeda mencari lubangnya kadeda kemanainya besarang manya jirang bahalin itu tupang ini jer bina musi aku jer kadeda kawin mencari itu coba mau kada benito aku kada bina musti ujar bini-bini benai aku kawin kada cari tarung kada coba bujur kada. Karena ikam nang lumbuk parawit mengaluh hamdohan, jangan kada ditarung lumbuk parawit. Makanya ada ulama fikih yang menyambat nangaran nikah tuh itu tupang an nikahu al bud'u, nangaran nikah tuh daging segumpal. Lucu juga nih ulama pikir itu emang hujung-hujungnya itu buktinya munnya itu kadanda aku kan beli kawin salah aku lah rupanya India rupanya India si muasan nang gaya apa tapi ratak aku lah gua bina musik aja nawan. Muhammad, bagus banget deh. Ada kisah punya bidadari dunia lah, tapi ratak. Ya lo, dah, aku jujur banget biar orang kampung, asal ada jalannya, asal ada
ada jalannya, mau ada di jalan, kita tutup jalannya ini benar, jalan haruan bersembunyi. Adalah ban, oh ada benar, aku dulu ada bisi kawan benar, besar ujur, buas, sekalinya ke ini kaderatak kada benar, indibab ngarannya, kayaknya ada sako di sini indibab itu benar kada berlubang. Ada nih, ini ada aja lubangnya, tapi tak tutupi sulur daging. Ada nang kena indibab tuh kada ada lalu lubangnya. Aib nikah ngarannya. Bila aib nikah boleh tuh radu, boleh kakan lawan kita ini. Boleh kakan? Bungkus. Itu nampak talakinya bener adanya po padahal lakian dapat lakian sugih. Oh ya nang laki nang sugih ini kok operasi operasinya bolah lubang ya bener usrok operasi. Operasi bolah lubang mau teh nang lubang tadi tertutup dicari lubangnya buka aja lagi nah ya sudah berarti kawin itu aja 5 bulan iya. Mungkin dan itu kedakon. Awal Muhammad. Dakon kau lah. Nah sama aja bini-bini mencari tarung juga. Habis. Jadi insidadu mahalil jima bilahmin. Kemudian wal qaran lagi ila akhirih wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bisa nggak situ aja.